Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh, mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ a tcuhˉ g'a taˍ leh le k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu liꞈ hpu teˇ maˬ teˇ tawn htaꞈ g'a shaˍ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn ehˉ teˇ te leh ngaˇ le. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawn ehˉ teˇ te leh ngaˇ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˇ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ beuˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh daꞈ ve htaꞈ tiˉ te-oˬ. Mvuhˇmiˬ hk'aw taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ g'a vaˬ-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ce le. Liꞈ hpu taw ehˉ awˬ hk'e nawˬ hui tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve canˇ, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va, yawˇ hkawˇ htaꞈ naꞈ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ yawˇ mvuhꞈ, goˇ k'ai ve mvuhꞈ hk'a shuˍ naˉ nyi le G'uiˬsha yawˇ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, liꞈ hpu taw ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ hpu taw ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ k'oˆ k'ai shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpawˇ chehˇ leh, Iˍraˍ leh maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ le caꞈ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˍ awˬ chaw teˇ hkeh ve aꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'aꞈ ve naˉ nyi le oˇ ve Kuˬweˆ, Kuˬweˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hpanˍ k'ai htaˇ yawˇ hui chaw hk'e leh, Kuˬweˆ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ ca bawˆ la k'o hk'e leh chi oˇ ve naˆ suhˍ teˇ g'uiˬ caꞈ poˍ teˇ g'aˇ bawˆ baˬ tuˬ ve oˇ ve chaw yawˇ hui chaw yawˇ hui ve canˇ paˍ dawˇ leh awˬ hk'e leh bawˆ baˬ piˇ a ve chaw hk'e leh yawˇ hui chi Aˍmeˍriˆkaˍ ve maꞈ yaˇ g'aꞈ ve caꞈ poˍ law ceˇ le shehˆ hkeh. Hk'e k'o caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ hkawꞈ g'aˇ tiˉ k'o hk'e leh yawˇ hui ve oˇ ve leˬ htiˇ k'oˆ ve cawˬ te leh, cawˬ te leh yawˇ hui pawˆ ce ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, le yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ ve oˇ ve caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'uiˬ tuˉ k'o maˇ suh ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui Kuˬweˆ kaꞈ oˇ yawˇ hui chaw yaꞈ e leh ca bawˆ yaꞈ e ve law k'oˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve k'awꞈ k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo yawˇ hui ca bawˆ heuˆ e leh yaꞈ la ve Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ hui k'awꞈ ga piˇ leh nyi haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ oˇ ve maꞈ oˇ ve caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ hkawꞈ g'aˇ oˇ ve chi tuˉ k'o teꞈ tsuhˇ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hkui tuˉ k'o yawˇ hui teꞈ tsuhˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ lawn sa taˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ kaˬ lehˬ awˬ chi caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ kanˉ te paˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ kanˉ te paˍ caꞈ te leh awˬ hk'e nawˬ hui dawˇ k'o hk'e leh oˇ hk'e ceh naˍ paw ceh na chehˇ a ve, oˇ hk'e dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chaw naˍ paw na leh oˇ computer hk'aw kaꞈ nyi leh chi teˇ hkui caꞈ poˍ teˇ chi teˇ hkeh hk'a kaˬ lo laˬ chehˇ-oˬ mehˍ, hk'a kaˬ lo yaꞈ e chehˇ-oˬ k'oˆ leh oˇ kaˬ lo sa taˇ piˇ paˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Oˇ hk'e k'o maˇ heˆ k'o caꞈ poˍ teˇ hkeh kaꞈ yaꞈ e teˇ hkeh kaꞈ taˆ e k'o mvuhˇ hpe hk'oˆ ceh htiˍ daꞈ e la ve le. Oˇ hk'e ve aꞈ pa taw leh caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hk'aw kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ hkawꞈ g'aˇ tuˉ teꞈ tsuhˇ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui caꞈ poˍ tuˉ k'o luˬ e ve naˉ neˬ le chi Kuˬweˆ awˬ ve bawˆ yawˇ hui canˇ paˍ dawˇ leh bawˆ piˇ a ve aꞈ pa taw leh hk'e te leh chi Facebook hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ hui Kuˬweˆ ve chaw teˇ g'uiˬ nawˬ a seˍ piˍ aw laˇ hk'e k'ai le k'oˆ leh a seˍ piˍ aw k'oˆ leh le yaˇ miˇ ma lo le caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui ga piˇ ga laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e taˍ maˍ daˆ lonˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ leuˇ taˍ ve le, leuˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e teˇ maˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti aꞈ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'uiˬ sha tiꞈ taˍ g'a tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ hkawˇ maˇ na g'a ve chaw teˇ g'uiˬ k'o awˬ hk'e leh, suhˍ tuˬ ve awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A suhˉ taˍ che leˆ ve awˬ February ha pa 13, 14 nyi htaˇ taˍ leh yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ g'aˇ mehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˇ htaˇ awˬ lawn g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ hk'e leh 17 nyi gaˬ leh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve aˉ lehꞈ kaꞈ htiˆ leh, oˇ ve chi yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ kuˇ a naˉ neˬ le chi taˍ che leˆ venˇ jaˇ awˬ ca g'awˆ baˬ laˇ ve k'oˆ le, aˉ boˆ hawˆ htiˆ leh aˉ lehꞈ kaꞈ keu leh k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ yaˇ miˇ ma ehˉ chi ve a shu chi hk'e te piˇ le naˍ k'oˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ g'aꞈ chaˍ ve awˬ hk'e leh yawˇ ve oˇ ve online hk'aw mawˬ daꞈ e ce k'oˆ ma le, yawˇ chaw haˉ teˇ g'aˇ leh online hk'aw mawˬ daꞈ leh awˬ, 13 nyi mawˬ daꞈ, 14 nyi htaˇ kaꞈ mawˬ daꞈ, oˇ KTV k'oˆ ve le chi tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ oˇ kaˬ lo awˬ hk'e leh ca mawˬ daꞈ e ve ce, ca mawˬ daꞈ e leh oˇ kaˬ lo yawˇ hui happy g'aˇ taˇ k'oˆ ve ha lehˬ g'uiˬ naˉ neˬ le, yaˇ maˆ suhˍ keu a, yaˇ maˆ suhˍ hk'e le ve keu a ve yoˬ naˉ neˬ le oˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˬ ve ce. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma ehˉ oˇ ve kaꞈ dawˬ ve oˇ hk'e te peuˬ leh le, yaˇ fiˍ hpfuhˇ kaꞈ juˆ piˇ ve ce k'oˆ ve yawˇ hui hk'e k'o yawˇ kaꞈ, yawˇ chaw haˉ leh yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ le, chaw haˉ k'oˆ a ve yoˬ le, yawˇ hui yaˇ miˇ ma oˇ ve kaꞈ shu maˇ heˆ leh maˇ dawˇ cawˇ cawˇ e te leh nyiˉ juˆ piˇ naˍ, maˇ heˆ kaꞈ yawˇ leh kaꞈ yawˇ chaw haˉ hpehꞈ ve a pa taw sha hpawˇ cawˇ leh oˇ hk'e te piˇ naˍ k'oˆ leh yaˇ miˇ ma oˇ ve chaw dawˬ kaꞈ dawˬ a ve, hk'e k'o awˬ hk'e juˆ kaꞈ juˆ keu piˇ a ve a pa taw leh yawˇ ve awˬ to hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ leh shawˆ hpehꞈ e ve ce. Shawˆ hpehꞈ e leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ e leh awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ yawˇ chaw haˉ chi suhˉ yoˬ suhˍ k'ai piˇ cawˇ ve kaꞈ suhˉ yoˬ maˇ suhˍ k'ai k'ai hawˍ tehꞈ awˬ suhˍ k'ai leh oˇ kaˬ lo hawˍ tehꞈ awˬ kaꞈ yawˇ hui saˍ laꞈ g'uˬ aꞈ kuˬ ve maˇ heˆ oˇ yawˇ hui naˆ tsuhˇ te puiˉ ve aˉ lehꞈ g'uiˬ teˇ g'uiˬ te taw piˇ naˆ tsuhˇ shehˍ piˇ oˇ hk'e te ve hawˍ tehꞈ awˬ te caˉ te leh kaꞈ oˇ ve chaw hk'e leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ la leh aˉ hk'aw k'awꞈ suhˍ k'oꞈ e ve ce. Suhˉ yoˬ maˇ suhˍ k'ai k'ai te aˉ hk'aw k'awꞈ suhˍ k'ai leh oˇ yawˇ hui suhˆ geu naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ ve oˇ hk'e te taw piˇ ve, naˆ tsuhˇ shehˍ piˇ yeꞈ piˇ ve te leh yaˇ miˇ ma ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ le oˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw hpeꞈ tawˆ la ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve naˉ neˬ le, a miˆ a miˆ k'oˆ ve le, a htoꞈ ma le oˇ sha pehˍ hpfuhˇ hk'e le ve le awˬ hpfuhˇ oˇ hk'e te leh hpeꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e suh ve ce. Hk'e te leh suh leh awˬ yawˇ chaw haˉ leh awˬ yawˇ chaw haˉ awˬ e chi awˬ suh k'o yawˇ hui a muˆ paˆ la k'oˆ leh yawˇ hui chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ oˇ ve a le aˉ boˆ hk'aw te leh aˉ lehꞈ kaꞈ te leh htiˆ leh oˇ taˍ che le ve oˇ teˇ hk'aˇ awˬ ca g'awˆ baˬ piˇ ve naˉ neˬ le hk'e oˇ paˍ leˆ teˇ g'uiˬ mawˬ hk'e k'o chi ve a mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ a shu chi hk'e te ve le k'oˆ leh awˬ yawˇ hui teˇ caˉ teˇ caˉ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ leh awˬ hk'e oˇ ve suhˍ e ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve hpaˇ chi awˬ yawˇ chaw haˉ chi leˇ htehˆ meh ve ce, leˇ htehˆ meh leh a shaˉ kawˬ meh ve ce mehˍ le. Hk'e te leh awˬ e awˬ chi oˇ ve yawˇ chaw haˉ ve awˬ e chi dawˬ naˉ saiˍ taˇ, dawˬ naˉ saiˍ taˇ naˍ meh ce nawˬ hui taˍ che leˆ chehˇ paˍ tuˬ suhˍ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ yaˇ paˍ leh awˬ e chi Htaiˇ miˬ paˉ awˬ hpaw e a ve k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve a pa taw leh awˬ yaˇ mehˉ oˇ ve tuˉ k'o suhˍ ve naˉ hk'e te leh awˬ chi k'oˆ gaˇ ve chi ve hpehꞈ e ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ KTV awˬ k'ai ve pawehˇ te ve tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve teˇ g'uiˬ g'a mawˬ ve le. Chi ve chi awˬ nehˉ hui G'uiˬsha suhˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ kaꞈ a shu yawˇ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ a shu yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e awˬ k'ai ve le a tcuhˉ g'aꞈ chaꞈ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ chi hk'e le k'ai ve k'oˆ leh htoˇ k'awꞈ meh ja naˉ neˬ le. Nawˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ miˇ ngaˬ yaˇ miˇ oˇ hk'e ca hpehꞈ e ve ngaˬ yaˇ paˍ oˇ hk'e ca hpehꞈ e ve k'oˆ kaꞈ le, a lo ca dawˇ nyi kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve kaꞈ awˬ shehˍ ma ehˉ kaꞈ daꞈ puiˉ puiˉ e le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi yaˇ miˇ teˇ maˇ heˆ hawˉ hk'aˇ kaꞈ le naˍ mvuhˇ naˍ taweh te shu hawˉ caˇ piˇ ve hpehꞈ ve. Hk'e k'o nawˬ awˬ hpawˇ miˇ ma tawˇ pa haˉ te awˬ hpawˇ miˇ ma k'ai leh oˇ kaˬ lo k'ai leh KTV awˬ k'ai leh pawehˇ ca te, oˇ ngaˬ hpawˇ g'aꞈ paˇ ve ngaˬ miˇ ma g'aꞈ paˇ ve teꞈ tsuhˇ maˇ heˆ k'o oˇ kaˬ lo gaˬ laˇ leh naˆ tsuhˇ ca dawˬ ca yeˇ a laˇ k'o lehˬ, yaˇ miˇ nawˬ miˇ ma hawˉ hk'aˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca loꞈ zuhˬ aˉ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve, nawˬ kaꞈ yaˇ miˇ ma hk'aˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca loꞈ zuhˬ aˉ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve hk'e k'o, chi hk'e le hpehꞈ ve naˉ neˬ le chaw hkawˇ maˇ nawˇ e ve naˆ tsuhˇ oˇ ve ca yehˇ piˇ a k'o hk'e leh oˇ ve dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o a suhˉ htaˇ chi hehˆ paˍ miˬ tcuhˉ awˬ oˇ hk'e le chi hk'e le KTV awˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ a shaꞈ 30 hk'awꞈ ve k'o, oˇ ve teˇ oˇ ve kaꞈ yoˬ. Oˇ hk'e le ve dawˬ a leh iˉ suhˍ hk'aw keu leh dawˬ a ve yawˇ chi nyi ma suhˍ hkanˍ maˇ g'aˇ leh chi hk'e chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ k'ai leh, laꞈ haˉ oˇ kaˬ lo paˍ suh ve le teꞈ tsuhˇ kaꞈ te maˇ g'a ve oˇ ve kaꞈ g'a mawˬ le. Facebook hk'aw awˬ ha kaꞈ hk'e k'o shu htawꞈ taˆ ve a le saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hpaˍ nyi ma suhˍ a naˍ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ chi maˇ hkanˍ g'aˇ ceˇ. Naˆ tsuhˇ oˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh le, shu daꞈ hkawehˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ saˉ taˆ leh awˬ hk'e leh te tawˆ a ve maˇ heˆ ceˇ. Yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ paˇ ve yoˬ naˉ nyi le oˇ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ chi pun heh jaˇ ve ceˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh le ca dawˬ keu a laˇ k'o yawˇ chi teˇ haˉ ma kaꞈ pawehˇ te gaˇ k'o hk'e te maˇ zuhꞈ o ve oˇ hk'e le k'ai ve naˉ nyi le naˆ tsuhˇ oˇ ve awˬ shaˉ pehˍ a laˇ k'o nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ zuhꞈ e ve oˇ hk'e le k'ai la ve yaˇ maˆ suhˍ hk'e le ve yoˬ naˉ nyi le hk'e kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ aꞈ kehˉ heh jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ma suhˍ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ taˇ yehˇ ceˇ. Hk'e zuhꞈ muiˉ k'a maˇ bvuhˆ a ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ taˇ yehˇ ceˇ, taˇ dawˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve chaw yawˇ naˆ tsuhˇ oˇ ve dawˬ keu a laˇ k'o awˬ to hk'aw hkanˍ maˇ g'aˇ leh laꞈ haˉ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e le paˍ suh ve naˉ nyi le oˇ hk'e te maˇ g'a o ve oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh shaˍ tiꞈ te leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ teꞈ tsuhˇ maˇ heˆ awˬ k'oˆ leh oˇ hk'e maˇ heˆ le. Chi ve awˬ hk'e nehˉ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ k'ai tuˬ ve awˬ ti g'aꞈ maˇ heˆ le. Hk'e k'o a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ hk'a dehꞈ nyi. Hk'aˬ kaˬ lo k'ai ve le, chaw haˉ geh awˬ ca mawˬ daꞈ e ve k'oˆ kaꞈ hk'aˬ kaˬ lo mawˬ daꞈ e ve le k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Chi ve teˇ maˬ hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui nehˉ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ oˇ moˇ koˆ leh moˇ meˆ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ a suhˉ htaˇ paw law maꞈ yaˇ bawˆ g'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ ti lo hehˆ paˍ awˬ hoˉ te, hehˆ paˍ awˬ kaˬ lehˉ awˬ te leh awˬ hk'e maˇ chaw htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ leh maˇ chaw g'a hk'awꞈ piˇ a ve awˬ ti aꞈ, kaꞈ k'awꞈ yeˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ leh awˬ hk'e maˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ bawˆ daꞈ ve, bawˆ daꞈ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw teˇ kaˬ le 10 pawˆ ceˇ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ maꞈ yaˇ hpawˇ 21 g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e leh maˇ maꞈ yaˇ hpawˇ naˆ suhˍ heuˆ e paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, hpeh g'a paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ laꞈ, hpeh g'a paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui laꞈ caˉ teˇ g'uiˬ yuˬ g'a ve kaꞈ le g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha hk'aw htawꞈ taˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chi yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ yeˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ ti awˬ le chi yaˇ fiˍ yaˇ maˆ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ g'a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, yuˬ g'a ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui g'a hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ ve tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui maˇ caˍ pa, maˇ caˍ pa nyiˇ nyi le nawˬ hui geh awˬ k'o nyiˇ nyi, oˇ htaˇ chi maˇ chaw chi yawˇ hui hpeh keu a ve htawnˍ yaˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ awˬ 10000 g'aˇ hpaˆ ceˇ hpehˇ tawˆ piˇ ve ceˇ. Teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw naˉ nyi le nawˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw yawˇ hui hpeh keu a ve htawnˍ yaˇ 10000 g'aˇ hpaˆ hpehˇ tawˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh geh taˍ ve, mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh geh taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw 7337 g'aˇ, 7337 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui chi maˇ caˍ pa nyiˇ nyi laˇ chi awˬ hk'e တောင်သူလယ်သမားနေ့ ceˇ chi mui caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ nyi aꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw shawˍ leh awˬ hk'e yawˇ hui hpehˇ tawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ တရားစွဲ a ve k'o naˉ nyi le chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma a muˆ te ve chi hpaˇ awˬ hk'e yaˇ fiˍ yaˇ maˆ kaˍ ve k'oˆ leh oˇ အမှုစွဲ a ve k'oˆ ve le suhˉ te a ve k'o naˉ nyi le suhˉ te a ve chaw maˇ jeˬ cheˆ peuˬ sheˍ ve chaw naˉ nyi le 12487 g'aˇ ceˇ. A muˆ maˇ peuˬ sheˍ ve suhˉ g'aˇ hteꞈ jehˬ chehˇ sheˍ ve suhˉ te a ve chaw oˇ ve, oˇ ve 12487 g'aˇ oˇ ve k'o yawˇ hui ve a muˆ aꞈ hoˆ baˬ piˇ a ve ceˇ. Yawˇ hui a yeˇ maˇ yuˬ ve naˉ nyi le oˇ hk'e ve. Hk'e k'o teˇ maˬ k'o hk'e leh, neˇ hui chi ma a soˉ yaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw chehˇ a ve chaw teˇ g'uiˬ a muˆ cawˬ a ve naˉ nyi le chi ve hpaˇ k'awꞈ la k'o hpeh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve chaw teˇ g'uiˬ ca hpaw a ve chaw teˇ g'uiˬ cawˬ ve naˉ nyi le oˇ hk'e ve 12487 g'aˇ oˇ ve yawˇ hui ve a muˆ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ piˇ-a ve yoˬ ce le. Maˍ a suˉ yaꞈ hk'e k'o nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw kaꞈ nawˬ ve awˬ meh paˇ leh nawˬ aꞈ k'awꞈ la k'o hpeh tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve chi teˇ hkui a muˆ peˆ laˇ ve chaw teˇ g'uiˬ, suhˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ, nawˬ hui ve awˬ meh awˬ baˬ hpawˇ ca hpaw chehˇ-a ve cawˬ law k'o awˬ meh teˇ g'uiˬ ca nyi tcuhˉ le. Nawˬ hui ve awˬ meh teˇ g'uiˬ cawˬ k'o kaꞈ yawˇ hui leh awˬ hk'a dehꞈ htaw na leh awˬ k'awꞈ la kaꞈ teꞈ tsuhˇ a yeˇ maˇ yuˬ k'o k'o tuˉ k'oꞈ-e naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ heˆ leh k'oꞈ-e leh maꞈ yaˇ hk'awꞈ k'awꞈ nyiˉ yuˬ keu laˇ k'o hk'a maˇ heˆ-oˬ le. Hk'a dehꞈ htaw na leh awˬ hk'e leh le hk'a dehꞈ htaw na sheˍ naˉ ne le, sa taˇ hk'a dehꞈ na sheˍ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi oˇ ve aꞈ suhˉ te leh awˬ hk'e yawˇ hui ma chaw hpeh leh a yeˇ yuˬ chehˇ ve oˇ yaꞈ sheh, oˇ ve aꞈ seˆ seˇ chehˇ-a ve naˉ ne le, chaꞈ nyi chehˇ-a ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ peuˬ heꞈ ve a muˆ maˇ peuˬ heꞈ ve oˇ ve teˇ g'uiˬ a muˆ 9532 muˆ oˇ ve aꞈ kaꞈ le, chi teˇ hpaˍ k'o a choˆ hk'aw jehˇ-a ve naˉ ne le, a choˆ hk'aw geh-a ve htawnˍ suhˉ maˇ jehˬ cheˆ sheˍ ve a pa taw leh awˬ hk'e htawnˍ maˇ keu sheˍ ve oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'uiˬ k'o awˬ hk'e 9532 g'aˇ oˇ ve yawˇ hui ve a muˆ aꞈ kaꞈ hoˆ baˬ piˇ leh, yawˇ hui a choˆ hk'aw kaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ-a-oˬ ce le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn g'a kaˇ k'o tuˉ htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehˇ tawˆ piˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve tuˉ ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ sheˍ hk'e kaꞈ awˬ e lonˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui သမ္မတ mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ yuˬ-a ve သမ္မတ tuˉ hpehˇ tawˆ-a tehꞈ k'o maˇ suhˍ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui chi hk'e te hpehˇ tawˆ piˇ le k'oˆ k'o, Aˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ, Aˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ hui aꞈ peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ nyiˉ 21 hk'awꞈ htaˇ g'a taˍ leh yawˇ hui aꞈ te tuˬ ve maˇ maꞈ yaˇ te tuˬ ve ngaˇ ceuˬ jehˬ cheˆ piˇ-a ve le. Chi awˬ e lonˉ leh htawnˍ yaˇ teˇ g'uiˬ hpeh tiꞈ-a ve teˇ g'aˇ hpehˇ tawˆ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ ne le hk'e te leh awˬ nyiˇ paˉ nyiˇ hpawˇ jehˬ daꞈ maꞈ naˆ yuˬ leh bawˆ daꞈ ve taˇ te, nyiˇ paˉ nyiˇ hpawˇ jehˬ daꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˇ maˬ cawˬ ve le. Aˍsiˍyaˍ jehˬ cheˆ piˇ-a ve hk'e k'o chi teˇ hkui Aˍsiˍyaˍ kaꞈ oˇ ve aꞈ ceh k'oˆ, oˇ hk'e k'awꞈ caˉ leh awˬ te tuˬ ve aꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui chi teˇ hkui maˇ awˬ hoˉ kaꞈ kawˆ la ve yoˬ naˉ ne le. Chi Aˍmeˍriˆkaˍ chi awˬ hk'e caˇ hpyaꞈ hpu heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ aꞈ hpeh tuˬ ve awˬ geu hk'a gaˬ chaꞈ nyi tuˬ ve hpeh tuˬ ve awˬ pon Aˍmeˍriˆkaˍ ve ထောက်လှမ်းရေး chi peu piˇ-oˬ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'uiˬ ထောက်လှမ်းရေး teˇ g'uiˬ paˍ leˆ teˇ g'uiˬ leh pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e te tuˬ ve naˉ ne le. Chi Htaiˇ miˬ tcuhˉ, Maˍ miˬ tcuhˉ, Cambodia miˬ tcuhˉ awˬ lawn ve hpu heˍ caˇ paˍ g'aˇ-oˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ naˉ ne le oˇ hk'e ve chaꞈ nyi leh awˬ hpeh tuˬ ve awˬ pon Aˍmeˍriˆkaˍ hpeh peuˬ-oˬ ve naˉ hk'e k'o yawˇ hui aꞈ suhˉ htaˇ kaꞈ oˇ yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chi yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ caˇ hpyaꞈ hpu heˍ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ve yawˇ hui phone caˉ daꞈ kuiˬ le, โทรศัพท์ caˉ daꞈ kuiˬ chaꞈ nyi nyi leh awˬ chi ရွှေကုက္ကို le oˇ kaˬ lo te leh oˇ maˬ awˬ hoˉ chehˇ-a kuiˬ awˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ caˉ daꞈ law ce. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ paˇ ve yoˬ naˉ ne le. Maˬ awˬ hoˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ paˇ ve a pa taw leh yawˇ hui kawˆ ve hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui maˇ na kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ve naˉ, Aˍsiˍyaˍ ve jehˬ cheˆ ve aꞈ kaꞈ maˇ na k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ve hk'e k'o chi teˇ hkui chi yaˇ oˇ ve hpu heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ ve ထောက်လှမ်းရေး leh pawˇ daꞈ leh kanˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hui lehˬ maꞈ g'a htoˇ ve naˉ, Htaiˇ miˬ tuˉ k'o htoˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ kaꞈ hk'a ga piˇ leh awˬ hk'e te g'a te chehˇ-oˬ ve naˉ ne le. Cambodia kaꞈ hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ ve maˇ အစိုးရ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui leh caˉ daꞈ leh awˬ hk'e chi ve nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ-a ve maˇ daꞈ ve chaw chi ve aꞈ nawˬ hui yuˬ tawˆ-a laˇ. Maˇ heˆ leh yawˇ hui hkawˇ maˇ na k'o hk'e leh nawˬ hui kaꞈ yawˇ hkawˇ maˇ na k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ yawˇ hkawˇ maˇ na k'o yawˇ ve caˇ paˍ naˉ ne le oˇ hk'e ve shawˍ ve a pa taw leh yawˇ hui kaꞈ g'a na ve naˉ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o awˬ hk'e htawnˍ yaˇ teˇ meunˍ g'aˇ htaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ leh awˬ hk'e a muˆ te-a ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ meunˍ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ htaꞈ a muˆ teˇ g'aˇ hoˆ baˬ piˇ ve leh awˬ hk'e hpehˇ tawˆ piˇ ve g'a kaˇ ve chi ve lehˬ G'uiˬsha bon-a yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e bon lawˬ piˇ sheˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ g'aꞈ le G'uiˬsha cawˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ-a oˉ k'oˍ heh tcuh ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha cawˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ-a oˉ k'oˍ heh tcuh ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ heh tcuh ve kaꞈ nehˇ hui G'uiˬsha htaꞈ tsuhꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ teˇ g'uiˬ hkui tcuhˉ hk'a dehꞈ maˇ teh heꞈ le. G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ lawˬ sheˍ ve a, G'uiˬsha geh awˬ bon maˇ lawˬ sheˍ ve a pa taw leh bon lawˬ ve awˬ ti hk'a gaˬ maˇ gaˬ heꞈ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh lawˬ ve hkawˇ le nyi ma hk'aw Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ lawˬ sheˍ ve hkawˇ hk'e te leh awˬ hk'e G'uiˬsha chaw ma awˬ hoˉ ve nyi ma heh tcuh ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh nawˬ hui g'aˇ hteꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh peuˬ leh awˬ hk'e chi maˇ caˍ pa teˇ nyi htaˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ caˍ pa teˇ nyi htaˇ meuˇ laˇ awˬ le, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ caˇ dawˆ pehˍ paˍ, oˇ ve hpaˇ, oˇ ve suh dawˆ pehˍ piˇ a ve naˉ neˬ le. Chi meuˇ laˇ awˬ ve uˉ peunˍ paˍ awˬ ti, uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ naˍ teˇ g'uiˬ naˉ, aˬ htoꞈ te leh chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh le, oˇ awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ dawˆ pehˍ le k'oˆ k'o, aˉ nyi hk'awꞈ November k'awˇ nyi htaˇ ceˇ yawˇ chi maꞈ tehꞈ te leh hpu soˇ peu-eˬ ve ceˇ, hpu maꞈ tehꞈ te leh hpu soˇ peu-eˬ leh oˇ chi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma oˇ teˇ ca ve yehˬ g'uˇ suhˍ shu aꞈ tawˇ yaw ve hk'e le te leh oˇ hk'e te leh โทรศัพท์ yaw, phone yaw ve oˇ hk'e te leh yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ tawˆ la ceˇ k'oˆ ma. Yehˬ shehˍ hpaˇ tawˆ la leh yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve aꞈ naˆ bawˆ pehˍ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ yehˬ shehˍ ma chaw naˆ bawˆ hkawˇ kaˇ leh k'awꞈ tawˆ la ve, yehˬ shehˍ ma kaꞈ bawˆ pehˍ piˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hpawˇ miˇ ma bawˆ pehˍ peuˬ leh aˉ hk'aw k'oꞈ loꞈ-e leh, chi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ve mawˇ aꞈ yuˬ ve naˉ oˇ hk'e ve chi maꞈ tehꞈ paˍ naˉ neˬ le. Hk'e te leh yawˇ aꞈ laꞈ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ shu yuˬ g'a leh yawˇ aꞈ te daꞈ piˇ a ve ceˇ le. Chi maˇ caˍ pa teˇ nyi meuˇ laˇ awˬ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e chi aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ aˉ vaˬ uˉ peunˍ aꞈ kuiˬ awˬ ti, koˇ kaˆ uˉ peunˍ aꞈ kuiˬ awˬ ti k'oˆ leh yawˇ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw le. Chi paw law maꞈ yaˇ uˉ peunˍ aꞈ kuiˬ awˬ ti k'oˆ leh yawˇ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ ve chaw k'oˆ leh dawˆ pehˍ piˇ ve le. Te daꞈ piˇ a ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e yawˇ hui naˆ bawˆ pehˍ piˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'aˇ-oˬ ve awˬ hk'e leh yawˇ hui yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ naˆ bawˆ ve aꞈ toˇ maˇ maˍ laˇ naˉ neˬ le. Chi Facebook hk'aw keu k'o hk'e leh Facebook yuˬ baˬ la ve aꞈ pa taw leh oˇ hk'e te dawˆ pehˍ piˇ ve tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh awˬ hk'e leh le oˇ ve chi koˇ kaˆ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ hpeh tiꞈ a ve oˇ htaˇ, 10 27 maꞈ bawˆ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ hpeh taˍ ve, maˇ chaw maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu maꞈ moˍ awˬ hk'aw ve yaˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ htawnˍ yuˬ haw a ve 200 g'aˇ hpaˇ kaꞈ, 200 g'aˇ hpaˇ yawˇ hui hpehˇ tawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ le. February 28 nyi htaˇ chi koˇ kaˆ taꞈ yawˇ hui aꞈ hpehˇ tawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh January 31 nyi htaˇ kaꞈ le chi maˇ chaw maꞈ yaˇ, yawˇ hui koˇ kaˆ maꞈ yaˇ peuˬ laˬ htaˇ maꞈ bawˆ daꞈ htaˇ hpehˇ g'a ve 206 g'aˇ htaꞈ le hpehˇ tawˆ piˇ ve yoˬ le. Maˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ hk'e te leh le, teˇ maˬ oˇ kaˬ lo chi yawˇ hui maˇ maꞈ yaˇ taꞈ hk'aw chi hk'e chi hk'e cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ hpawˇ hk'e maꞈ bawˆ kuiˬ suh-oˬ k'oˆ k'o le, yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, teˇ hpaˍ k'o tuˉ awˬ pa awˬ e cawˬ paˍ-oˬ, awˬ pa awˬ e geh k'oꞈ e ve naˉ, teˇ hpaˍ k'o k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ mehˇchawˇma hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ k'o awˬ hk'e leh le, yawˇ hui awˬ hpawˇ suh leh mehˇchawˇma hpehꞈ-oˬ ve k'o, oˇ chaw haˉ teˇ g'uiˬ mehˇ g'a naˆ-e ve ceˇ k'oˆ ve chi maꞈ yaˇ chaw haˉ teˇ g'uiˬ le mehˇ g'a naˆ-e leh awˬ hk'e, yawˇ leh paˆ awˬ e k'o awˬ hk'e leh awˬ miˇ ma oˇ ve g'a heuˆ-e ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui oˇ hk'e le, January 31 nyi htaˇ le oˇ ve maˇ hpehˇ, oˇ ve koˇ kaˆ maꞈ yaˇ hpehˇ g'a ve maˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ hpehˇ tawˆ piˇ a leh oˇ kaˬ lo teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ ma teˇ g'uiˬ geh awˬ k'oꞈ e taꞈ hk'awꞈ k'oꞈ e leh le awˬ hpawˇ suh k'oˆ leh awˬ hpawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ heuˆ-oˬ ve naˉ oˇ, yawˇ hui maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ mehˇ naˆ-e leh heuˆ-oˬ ve oˇ awˬ hpawˇ awˬ suhˉ heuˆ a ve aꞈ awˬ hpawˇ peꞈ g'aꞈ k'awꞈ gaˬ la leh k'oˆ leh hk'a caweh yoˬ ceˇ mehˍ le oˇ. Maˇ taꞈ hk'aw pyaˆ taˍ naˍ hpehꞈ ve jaˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve tehꞈ g'a suhˍ ve hk'e oˇ chi teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ keu piˇ a k'oˆ leh le oˇ awˬ hpawˇ suh k'oˆ leh oˇ awˬ hpawˇ suhˉ k'awꞈ heuˆ a ve chaw teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Chi yawˇ hui maꞈ yaˇ hk'awꞈ ve awˬ liˇ oˇ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Oˇ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh nawˬ hui suhˍ tuˬ ve k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi yaˇ nyiˇ mvuhˇmiˬ le, yaˇ nyiˇ mvuhˇmiˬ Hpluꞈ suˍ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'o, yawˇ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chehˇ a kuiˬ awˬ ti awˬ le, maˇ maꞈ yaˇ aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ laiˉ pawˆ laiˉ mawˆ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ keu laˇ leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ a shaꞈ 26 ve mvuhˇmiˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e te leh nuˇ kaꞈ nyiˇ hkeh suh ve tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui yaˇ nyiˇ mvuhˇmiˬ awˬ le maꞈ taˍ hpehꞈ a laˇ kaꞈ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ le mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chaw hpaw hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve le maꞈ hpehꞈ leh a shu yawˇ ve hk'aˇ g'a baˬ ve naˉ neˬ teˇ hpaˍ k'o, heh puiˉ hk'awꞈ hpaw chehˇ a ve oˇ ve chaw 200 nyi sehˉ hpaˇ awˬ ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'e te leh nyi sehˉ hpaˇ awˬ ve a pa taw leh awˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ laiˉ ceuˬ naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ loˍ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi nehˉ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ leh kaꞈ awˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e leh bon lawˬ piˇ sheˍ le. Caˉ daꞈ g'a k'o kaꞈ ga piˇ sheˍ le. Oˇ hk'e tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ, teˇ pawˆ beˆ daꞈ wehˬ k'oˆ kuiˬ oˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw yaˇ chaw uˉ peunˍ a kuiˬ awˬ ti teˇ hk'aˇ awˬ k'o le, chi February 27 nyi oˇ soˍ seˍ hpyaˇ k'oˆ ve hk'aˆ le, yaˇ chaw hk'aˆ awˬ, oˇ kaˬ lo chi awˬ le, chi maꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e hpaw chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, chi February 24 nyi htaˇ kaꞈ maˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ caꞈ poˬ te leh ca bawˆ la ve a pa taw leh, oˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'uiˬ chaw hk'aˆ yaˇ teˇ g'uiˬ chaw hk'aˆ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e hpaw e ve, oˇ hk'e le hpaw e ve awˬ hk'oˆ le, oˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˆ yaˇ suhˍ g'aˇ chaw oˇ maˇ chaw taˍ teˇ pawˆ teˇ mawˬ daꞈ e ve ceˇ k'oˆ ve, yawˇ hui kaꞈ hpaw e ve maˇ chaw kaꞈ laˬ ve oˇ hk'e te leh le, yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˇ g'aˇ oˇ hk'aˆ yaˇ oˇ kaˬ lo maˇ chaw dawˆ pehˍ a laˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo chi February 24 nyi htaˇ caꞈ poˬ te leh, aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ la htaˇ yehˬ kaꞈ shehˆ yehˬ toꞈ vaˬ e ve yoˬ ceˇ, shehˆ yehˬ loꞈ e ve tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ, teˇ maˬ cawˬ le ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a suhˉ teˇ ha pa htaˇ yoˬ naˉ neˬ le, February ha pa htaˇ hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi yaˇ paˍ ehˉ 11 hk'awꞈ ve yawˇ ve paw nyi te piˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e chi g'awˆ hu a ve ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ yaˇ hk'a shuˍ ehˍ chi htaˇ kaꞈ g'awˆ hu a ve a pa taw leh haꞈ ve naˉ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve hk'e te leh awˬ, oˇ teˇ haˉ chi awˬ geˇ liꞈ guiˇ a k'oˆ leh, geˇ liꞈ guiˇ leh awˬ pa chi awˬ taˍ oˬ chi hk'e ma ma taˇ liꞈ guiˇ k'oˆ leh, oˇ yawˇ yaˇ paˍ ve geˇ liꞈ guiˇ tuˬ ve oˇ ve a, geˇ liꞈ guiˇ tuˬ ve caꞈ oˇ ve a g'awˆ faˉ piˇ ceˇ k'oˆ ma. G'awˆ faˉ piˇ leh le hk'e te leh awˬ pa awˬ zuhꞈ a ve a, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ pa zuhꞈ muiˉ k'a ve a le, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve awˬ pa ve naˆ yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ naꞈ k'aꞈ pui tehˆ tehˆ a te leh awˬ pa bawˆ pehˍ piˇ ve, yawˇ awˬ pa naˉ neˬ le bawˆ pehˍ piˇ leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a paˍ liˆ teˇ g'uiˬ hpehˇ k'ai ve yoˬ naˉ, yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ le a shaꞈ 11 hk'awꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ chi hk'e te ve a pa taw leh hpehˇ k'ai awˬ e teˇ paˉ awˬ k'o awˬ e k'o awˬ hk'e awˬ hpawˇ kaꞈ suh naˉ neˬ le, teˇ paˉ awˬ k'o yawˇ yaˇ paˍ ehˉ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ k'aw kaꞈ chi htaˇ kaꞈ g'awˆ hu a ve a pa taw leh yawˇ yaˇ paˍ naˉ neˬ le hpehˇ k'ai ve hk'e k'o a suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ yaˇ yawˇ chehˇ ve ceˇ, taˍ yaˇ yawˇ tiꞈ daꞈ leh yaˇ paˍ ehˉ chi hk'aˬ hk'e te a yeˇ yuˬ tuˬ ve tuˉ k'o yaˇ ehˉ hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e, tuˉ k'o hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a chehˇ naˍ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chi yaˇ ehˉ hpehꞈ ve a pa a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve k'o awˬ hk'e oˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ k'oˆ ve awˬ ti, yaˇ ehˉ maꞈ yaˇ hk'a shuˍ naˉ neˬ le, yaˇ ehˉ maꞈ yaˇ hk'a shuˍ oˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu tuˬ ve htawnˍ keu piˇ ve le. Chi chaw mawˇ htawnˍ hk'e le tuˉ maˇ heˆ, chaw mawˇ htawnˍ hk'e le nyiˇ teˍ fawˉ mehˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ dawˆ hpehˇ ve oˇ hk'e tuˉ maˇ te le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chi oˇ yaˇ chaw paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ k'awˇ taˇ naˍ hiˉ taˇ naˍ hiˉ leh awˬ hk'e oˇ shu mawˇ hk'awˇ leh geh ve yaˇ chaw paˍ ehˉ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ mawˬ jaw le. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve a, yawˇ hui liꞈ g'a henˇ ve ceˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ a leh le, htawnˍ hk'aw chehˇ a leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ maˍ leh liꞈ lehˬ g'a henˇ ve yoˬ ceˇ. Chi liꞈ henˇ coˇ yehˬ awˬ hk'e le le liꞈ g'a henˇ ve hk'e k'o, a leh caˇ awˬ tsuhˇ awˬ te ve teˇ g'aˇ g'a te ve taˆ shi yeˇ naˉ neˬ le oˇ hk'e ve yehˬ shaw suhˆ ve, htawnˍ hk'aw shaw suhˆ ve laiˉ ceuˬ g'a te ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui a liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ ve hk'e k'o yaˇ paˍ ehˉ chi ve a kaꞈ tuˉ hk'aˬ hk'e te leh a meˆ chaˇ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ ve tuˉ taˍ yaˇ yawˇ jehˬ daꞈ ve ceh g'a mawˬ le. Hk'e k'o chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi beuꞈ ve awˬ co-e ve hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e maˇ sha ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve ngaˬ kaꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve a pa taw leh, geˇ g'a liꞈ guiˇ a laˇ k'o ca kuˬ g'a maˇ kaˇ-oˬ, a htoꞈ ma tcuh g'a maˇ te laˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ yaˇ awˬ yaˇ te leh awˬ yehˇ tcuh tuˬ ve a hk'e k'o, chi ve htaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ kawˆ jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ a laˇ ve le. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a hk'e k'o, yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ tuˉ k'o le naˆ ca cawˬ puiˉ k'o kaꞈ yaˇ ehˉ naˆ oˇ ve a shawˉ hoˆ teꞈ g'a tuˬ shawˉ oˇ ve kaꞈ a shuˉ yaꞈ geh lawˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o passport teˇ g'uiˬ hpaw tuˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ yaˇ ehˉ a maˇ g'a maˍ piˇ hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi awˬ pa naˆ faˉ ve a ca shaˍ ve hkawˇ yoˬ le. Ca mawˬ ve hkawˇ hk'e taˇ maˍ piˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ biˇ sheˍ ve a pa taw leh, chi naˆ bawˆ ve laiˉ ceuˬ g'aꞈ taˇ maˍ piˇ oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ awˬ ma yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh ca k'oˆ ca maˍ piˇ ve hkawˇ yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ maˍ piˇ g'a. Tsuhˇ beuꞈ yaˇ chi internet hk'aw nyi leh laiˉ ceuˬ henˇ puiˉ ve k'oˆ ve le, nawˬ hui maˇ maˍ piˇ g'a. Oˇ hk'e ve a pa taw leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ehˉ htaˇ chi hiˉ htaˇ g'a taˍ leh yaˇ a loˍ tiˉ taˇ te le. Awˬ yanˇ awˬ yanˇ nawˬ hui chi hiˉ htaˇ kaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ a k'o heh chaweh te a k'o kawˆ ve le. Yaˇ teˇ g'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ na laˇ k'o lehˬ ngaˬ internet wifi hpyoˆ baˬ piˇ a ve le. Oˇ hk'e yawˇ hui g'aꞈ teꞈ tsuhˇ te maˇ g'a naˉ ne le, a tcuhˉ heh chaweh g'a te a ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o yaˇ ehˉ hpehꞈ ve a pa taw leh yawˇ hui a loˍ aꞈ tiˉ te gaˇ ve yoˬ naˉ ne le. Oˇ hk'e ve tehꞈ chi ve awˬ pa awˬ e sha teꞈ taˍ g'a tuˬ ve a suhˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh teˇ maˬ Htaiˇ miˬ awˬ teˇ maˬ le chi ve awˬ hk'e leh g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ tuˬ laˇ. Htaiˇ miˬ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma kaꞈ maˇ nga. Htaiˇ miˬ awˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ le. Maˇ nga law yawˇ chi le, Htaiˇ chaw geˆ naˍ yawˇ aꞈ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ awˬ meh tuˉ Htaiˇ ve awˬ meh cawˬ le. Hk'e te leh awˬ geˆ meh ve yawˇ chi a shaꞈ 37 hk'aw gaˬ ve yaˇ miˇ ceˇ. Peuˬ aˉ htaˇ awˬ Htaiˇ chaw aꞈ heuˆ leh yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ aˉ ve ceˇ le le. Yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ jaw aˉ ve hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui a suhˉ teˇ nyi February 28 nyi htaˇ, 28 nyi k'o peuˬ aˉ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ naˉ ne le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ heuˆ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ heuˆ laꞈ k'awꞈ toˆ ve aꞈ g'a mawˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ laˬ htaˇ nehˉ hui g'a mawˬ jaw ve awˬ k'o hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ heuˆ ve, awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ ve k'oˆ ve kaˇ jaw le. Oˇ ve chi maˇ htuˇ sha naˉ ne le. Liꞈ hpu hk'aw g'a cawˬ ve kaˇ jaw. Hk'e kaꞈ chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma chi Htaiˇ miˬ awˬ ve yaˇ miˇ ma a shaꞈ 37 hk'awꞈ ve chi ve ma chaw awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ heuˆ leh teˇ pawˆ tiˉ laꞈ k'awꞈ toˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh Australia chaw ceˇ, Australia chaw hk'e te leh awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ oˇ ve chi awˬ chawˇ hk'e te leh oˇ ve Roman meh ve chi yaˇ miˇ oˇ ve chi พัทยา awˬ chehˇ ve ceˇ. พัทยา awˬ chehˇ leh Roman meh ve awˬ hpawˇ oˇ ve aꞈ k'o yawˇ hui yawˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ ve ngaˇ hk'awꞈ hk'e te leh yawˇ awˬ chawˇ ca k'awꞈ guiˇ la ve ceˇ k'oˆ ve mehˆ keˇ meh ve le. Oˇ yawˇ awˬ hpawˇ ve awˬ chawˇ Australia chaw ceˇ le ca guiˇ la leh awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ leh ca guiˇ la leh yawˇ hui yehˬ awˬ chehˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh oˇ ve ma dawˇ cawˇ e sheˍ ceˇ k'oˆ ve le. Htaiˇ ma oˇ ve dawˇ cawˇ e sheˍ leh teˇ pawˆ le yawˇ awˬ hpawˇ oˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hpawˇ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw leh le chi ve ma teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ cawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ ceˇ k'oˆ ve hk'e te leh oˇ mehˆ keˇ k'oˆ ve aꞈ k'o teˇ geh chehˇ ve chi awˬ hk'e leh teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o oˇ awˬ hpawˇ uiˍ k'oˆ lo naˉ ne le awˬ hpawˇ uiˍ k'o ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve ceˇ. Teˇ geh chehˇ ve awˬ hpawˇ i k'o teˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ chi nyiˇ g'aˇ chi February 28 nyi htaˇ laꞈ k'awꞈ teˇ geh laꞈ k'awꞈ toˆ ve ceˇ. Yawˇ hui teˇ yehˬ tiˉ chehˇ ve k'oˆ ve mehˍ le. Zuhꞈ hpui kaꞈ teˇ geh tiˉ zuhꞈ ve ceˇ. Chaw ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. Tsuhˇ beuꞈ ve chi laiˉ ceuˬ ve kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e te leh ပြဿနာ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ kaꞈ le yawˇ ပြဿနာ maˇ cawˬ k'oˆ a ve hk'e te leh oˇ ve ma ve awˬ e chi tuˉ k'o hk'e leh baˆ hpu te leh teˇ g'aˇ ve a teˇ laˬ teˇ laˬ chi yaˇ miˇ lawˬ k'o hk'e leh awˬ pa awˬ e a piˇ ve hkawˇ yehˬ le. Oˇ hk'e te piˇ laˇ ve awˬ e a piˇ laˇ ve k'oˆ a ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ laˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ laˬ piˇ laˇ ve k'oˆ a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e chi ve awˬ hk'e leh nawˬ hui kaꞈ chi hk'e te tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Tsuhˇ beuꞈ maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ maˇ, chi hk'e ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve a ceh k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e-oˬ. Nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti le Htaiˇ miˬ awˬ ve a hpehꞈ ve a pa taw leh chi ve a hk'e leh k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ awˬ le mvuhˇ law miˬ law ve naˉ ne le laiˉ ceuˬ ve suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ suhˉ pawˍ kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve a pa taw leh teˇ pawˆ le le k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi jehˇ a ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi jehˇ leh suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'e te leh suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi te tuˬ ve a suhˉ pawˍ tzuhˆ peu leh te ve le. Ngaˬ hui company chaw te sha jaˇ. Nawˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi maˇ taˇ k'o nawˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi nawˬ jehˇ ve awˬ nyi htaˇ tzuhˆ peu leh te g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui company chaw oˇ hk'e te leh awˬ hk'e suhˉ awˬ kanˉ g'a k'ai tuˬ sheˍ le. Awˬ kaˬ lehˬ awˬ kaˬ chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ leh Iˍraˍ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'awꞈ g'a kaˇ k'o kaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ neˉ uiˍ laˇ oˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve cawˬ awˬ lawn le, Htaiˇ miˬ awˬ te leh kanˉ te caˇ chehˇ ve Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ hui laiˆ loˆ peu laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ mehˍ le. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh na chehˇ a k'o, na chehˇ a k'o kaꞈ le nawˬ hui kaꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ hui hk'aˬ teˇ ti hk'aˬ teˇ ti gaˬ k'o hk'e leh, naˆ suhˍ lonˉ ce la nawˬ hui oˇ ve hpaw vaꞈ kuiˬ naˉ neˬ le, naˆ suhˍ maˇ g'a heuˆ leh hpaw vaꞈ kuiˬ bon hkoˍ ce k'o naˉ ma hkawˇ k'o hk'e leh oˇ naˆ suhˍ maˇ heuˆ tuˬ hpaw vaꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai leh yawˇ hui sha tiꞈ piˇ chehˇ ve le. Yawˇ hui ve htaw la shaꞈ hk'aw yawˇ hui hpuˇ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, Dubai hpawˇ kanˉ te caˇ chehˇ ve laˇ chi teˇ hkui maꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve laˇ oˬ yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve a soˉ yaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh yawˇ hui chi kaˬ lo hpaw e k'oˆ k'o oˇ kaˬ lo hpaw e le, yawˇ hui oˇ hk'e te ca chehˇ e tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ awˬ le. G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ a shaˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve laˇ oˬ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a mawˬ. Mvuhˇmiˬ sha taˇ hto maˍ laˇ ve bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a mawˬ le. Nawˬ hui nyi ma shehˉ peu laˇ ve, laꞈ ma peuˬ ehˉ nyiˇ taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ sheˍ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hkawˇ na puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le chi maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Chaw kaˬ lo ceh jehˇ taˍ shaˍ. Bon uiˍ jaˇ.